No sé bien cómo explicar esto, pero durante años viví en dos mundos al mismo tiempo. Uno es el que todos ven, el de mis días, mis afectos, mi rutina. Ese en el que estoy entero, o al menos parezco estarlo. Y después está el otro, el que nadie conoce, el que no se ve ni se sospecha. Como un universo paralelo, donde vive un amor secreto, silencioso, persistente, imposible. Es como una habitación cerrada dentro mío. No tiene ventanas, solo una puerta interna, que a veces se abre sola, y cuando lo hace, ahí estás. No sé cómo lográs seguir ahí, no tengo respuestas lógicas, pero lo cierto es que hay amores que no necesitan aire para seguir vivos. Amores que no se marchitan, porque no están expuestos al mundo. Son como esas flores que crecen en la sombra, donde nadie las mira, pero igual florecen. Y vos sos como una de esas. No tiene testigos, no tiene fotos recientes, no tiene futuro, pero existe. A veces me encuentro volviendo a escenas que ya deberían estar borrosas, pero que están intactas, como si las hubiera vivido ayer. Una frase, una caricia, o una de esas miradas que te abren el pecho sin decir palabra. Muy dentro mío, muy dentro de mí, siento que mi vida está unida a la tuya por el resto de mi existencia. Y como si ya supieras que algo se estaba quebrando, me dijiste: Te amo, pero siento que no estoy a la altura de todo ese amor que me das. Y esa frase me acompañó más de lo que debería. Me enseñó, sin querer, que hay personas que te aman de verdad, pero no saben quedarse. No por falta de amor, sino por miedo. Miedo a no estar a la altura, miedo a fallarte. Y ahí quedaste vos, con ese amor que te di y que al mismo tiempo te alejó. Con nuestras promesas que no fueron rotas, pero tampoco tuvimos tiempo de cumplirlas. Desde entonces aprendí a vivir con ese otro universo. No lo niego, no lo comparto, pero te juro que lo siento. Y cada tanto, cuando nadie me ve, me dejo ir a ese rincón de mí donde todavía existís. A veces escribo frases sin firmar, en servilletas de bar o en hojas que nunca te envío. Es mi forma de hablarte sin que lo sepas, como si la vida me diera permiso para seguirte queriendo, pero en secreto. Y ahí es donde pienso que tal vez los amores más puros no son los que se viven, sino los que se guardan, los que no se mancharon con el desgaste, los que quedaron detenidos en su mejor momento, como si el tiempo hubiera tenido un gesto de piedad para conservarlos intactos. No sé si eso es justo, no sé si eso es sano, pero sí sé que es real. Y aunque el mundo no se detiene, a veces, cuando nadie me ve, entro en esa parte de mí donde todavía puedo encontrarte. Y sin que lo sepas, te digo lo mismo de siempre, como si pudieras oírlo. Que te voy a seguir eligiendo cada día, en silencio, aunque vos nunca lo sepas. Aunque tú no lo sepas, me he acostado a tu espalda y mi cama se queda fría cuando te marchas. Y he brindado mi puerta y al llegar la mañana